Lucía Hilaria San Vicente le nb'i' y le njunab' 78. Jachi' xil uwach? Chi' chrij k'yaq. Chi' chrij k'yaq xil jun uwach kcha'. Chi' chrij k'yaq xil jun uwach. Q'ante'. Q'ante'. Le kaj are kb'ij la chanim xa xq'aljin bien jas jachi' xeta'maj wi la le jachi' le k'o rikil le joron jachi' xk'tuw che la jas xb'ix che la nab'e le la ti't la o jachin xb'in che la lech katij ta ri' o are katij jeri' jas jas taq xb'ix che la rchi' alaj rchi' nuch' la o rchi' xeta'maj la le ri'. Rech nan, are nan xb'in chwe joron la' le ek' ri' kcha' entonces are mq'in le kalto kcha' are rech nan xb'in chwe le' y tzij mq'in le ti'j wakax are le ek' joron joron. Y li ichaj mismo le napux mq'in kecha che, li mu't joron kecha che, le lab'tes joron kecha che, le rpoya mq'in. Chanim ri nan le k'o chqe kb'ij la jas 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 upatan reta'mxik lele' Qana'n che pachi' k'o jun jun kmon o jas k'olik amq'in eri' ajran eri' kecha' entonces jas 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 che mister reta'mxik pero kunimaj ne la kb'ij la le kinchomaj kunimaj kb'ij la sib'alaj utz reta'mxik eri' po xa cher qana'n che k'in qpam o jron qpam utz taq qtij ele' kuya' yab'il chqe kuya' kjrob' qpam o jas Le qtij le mq'in kub'an k'ax che qpam. Qtij le mq'in kub'an k'ax qpam, qtij le jron kub'an k'ax chqe, je' are' la' le jron kub'an k'ax chqe, le mq'in kub'an k'ax chqe. Kunimaj kb'ij la chqe qana'n che jun mq'in upam te kutij jastaq mq'in y k'ex upam ksipoj upam jas lo xb'an che o archi' jron upam jun tek'uri' kutij jastaq jron entonces jas kub'an che jun y jas che xub'ij la lele'. A veces qtij mq'in we q'aq' qpam entonces k'ax kub'ano no'j are xa jron utz kuna' le mq'in are k'u are xa tew jron upam jun entonces qtij le jron mismo mismo kub'an k'ax che jun. Qana'n che le jun k'o jun jron lupam no mq'in lupam te kutij le che entonces nk'ot kub'an che jun. No, nk'ot taj. Entonces kunimaj kb'ij la qana'n we k'o jun mq'in lupam kutij le che utz kub'an che porque le leche jron entonces xaq utz kub'ana' kcha kcha la che. Le leche are mq'in lupam jun entonces como le leche jron entonces utz kub'an che lupam jun are are mq'in lupam jun te kutij chb'ij mq'in k'ax kub'an upam lo mismo, mismo la' le kar joron. Akch'ob'taj we qana'n che le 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 archi kuriq jun le luq'ach le ktkin ulombriz jun amq'in alele' o joron o xaq o xaq yab'ilal chqij. Le le kex le rech Le kex taq taq ak'alab'. Rech q'ownaq che Pues qana'n pues pero akch'ob'tajik we amq'in o joron. Ch'ob'taj jas xka'n tantiar. Xaq ka'n Je xaq ka'n tantiar xa chikop wa ache. Je rewelt la' kb'an che. Je rewelt kb'an che. K'o jun yab'il chik le q'aljinik we we mq'in joron qana'n che le pamaj y manera le más chikop. Pues kalo k'o ya'l laj q'a' nupam jun entonces xa'n taq q'iyes la' ke kutij b'i jun che le rech joron. Pues pero xaq xu' ruk' le pamaj Xaq xu' xaq xu'. K'ot rech qana'n che qxow jolom jun xa q'aq' o xa joron k'o taj pa' o k'olik. K'on k'o wula' k'o wula' kawlo xa q'aq' wa' kxik'oy koj. Q'aq' tu jolom Je o xa je xjorob'ik. Je. Ah, tal vez con el dolor de cabeza ella dice que sí, podría ser. Entonces cuando es así, entonces cuando uno le pone alguna sábila que es fresca, digamos, se le sube el calor a uno en la cabeza, que es caliente, digamos. Entonces cuando uno pone sábila en su cabeza o papas o algo que sea fresco y lo pueda relajar. Qanan chak xaw jolom jun, pero qanan chak xa q'aq', qanan xa q'aq' archik. Q'axow ujlom jun. Entonces, k'o q'axow ujlomaj rech tew kincha' o xa ta Saber la k'o kuriqo tza'm jun. Sa tew la' are xaq truj lu tza'm jun le' entonces xa tew. Qana'n che mister jun reta'maj che jachike le rkil mq'in jachike le rkil jran k'o jun reta'mxik chik mister qana'n che k'o jastaq kuya' kitij la achijab' o xuq xu' li ixoqiib' kuya' kitijo o le qana'n che li uj li ixoqiib' k'o le qyab' nojel k'ut kuya' qatijo o are chi' k'o kele' mister xaq xu' li mq'in o xaq xu' li jroon o k'ot jas k'ot jas kel wii' lele' kel. No k'o taj. ¿K'o taj? No, nojel la' kutij jun le' we k'o k'ax chewe k'o taj re' nojel kutij jun. Qana'n che le jastaq qana'n che le le yo'x jastaq kincha' che. Ángel le kwa'ch. Kwa'ch je. Je, yo'x. K'ot jun chike la achijab' kitijo kon kib'ij are chi' kitij li ixoqiib' are chi' kek'oji' keb' ak'alaab'. Nk'ot ya'. Ntij, ntij in. No pues le la achijab'. Es la achijab' mismo. K'ot nto'm in kitij. Ahora are chi' are chi' are chi' k'o jun jun k'is kincha' che are chi' la le k'o jastaq le kuya' taj kutij jun pa' Je, o le mq'in o le jastaq le o depende le winaq. Je, are la' le kuya' taj kutij jun le Qana'n rech. che b'ison jun jastaq le kuya' kuya' taj kutij jun como k'ox jas le k'o che jun. Kub'an k'ax che jun. Je. Jas jastaq le kuya' taj kutij jun are chi' are chi' b'isonik qana'n che. Jas le aw le ki' kutij jun la' kutij jun inel o chocolate kutij jun le chocolate le chocolate mq'in. Kunimaj q'ij la' are chi' kb'ison jun kuya' taj kutij la chocolate porque le b'is mq'in y kutij jun chocolate ku'on k'ax che. Esa le chocolate kutij jun taq kuriq b'is jun tons kuya' taj kutij le chocolate como q'aq' le b'is te q'aq' le chocolate mas kub'an k'ax che jun. Le ki'kotemal la mq'in o joron k'ot. Ten k'ot la'. Nk'ot la' con xa kinki'kotik are le b'is are la' are. Are chi' k'o jun kaminaq jas rb'i' jas le mas kuya' kutij jun char kjorob' li b'is jun kincha' che con kila' le b'is mq'in jas mas kuya' kutij jun are chi' k'o kb'ison jun cha kjororik kecha. Nu sal ancho, nu sal de uva o linel, linel kqawsik le' entonces k'yaq sal ancho, sal de uva chpaam kutij jun le' tek'ari' kjororek mas mat mq'in la' mq'in a'li kalo k'o chun mq'in a'li chun. Sí, es que la tortilla es caliente. Ah, el sub'. Mismo xaq junam. Sub' leej xaq junam. ¿El alanxax? Mq'in alanxax mq'in. ¿El isq'ul? Mat mq'in achqe'. ¿El ankne'y? Xatla'. Mq'in joron o Mat joron ntij in k'ot ya'kun k'ex npaam no le piña mq'in chqe'. El plátano es caliente. ¿Le tras? Joron le tras joron le limón joron. ¿El limón? Joron. ¿El sandí? Jesús mq'in are'. No le sandí. No joron la'. ¿El msa'? Mq'in kich ya'. ¿El mango? Isa kinch'ob' k'ot ya'kun chi taq ntijoj. Entonces joron, el pam, le pam la joron mq'in. Ay mq'in en pam in. Entonces joron, joron k'wa con k'ot k'wan chela. No. Le oj. Joron. Saqwach. Joron, joron nikla'. Repoy. Joron. Pix. Joron. Le sinao. Le zanahoria. Je. Ay, kinch'ob' t'in we joron mq'in la'. ¿El arroz? Joron. El arroz joron. ¿El fideo? Amat tan joron taj. Entonces mq'in ri'. Jab'les mq'in. Kaxlama. Le kaxlanwa. Kinch'ob' t'in jas. No, no sabes. Xu kinch'ob' wach kaxlanwa. Si no sabe, mejor que diga que no sabe nada. Ahora sí, es repetición, pero res también es. Le kartara wakex. Mq'in, Pollo. joron, Uch'obla mq'in ojron le ti'ij no's. Jesús joron are. Ti'ij aq joron. Le le ti'ij kar. Mismo joron. Le kuk, sabe. ¿Eh? Le kuk, Kuk, ¿eh? ntij kuki. No, no, no comemos algo. El esmol, Joron la. Mismo rech joron la. le kinaq, Le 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 kinaq. jo- Pues no Le- kinaq, le re- le- le le- kinaq. Le kinaq le q'eq joron. Le chaq kinaq joron. Le jawux si mq'in. Chawla has chek tijo le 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 rash small ruk le le ugra challenge. Como alimento. O sea, ku kurriq re igual en in ruk ejron kincha como in igual al enshesh Mq'in. Y joron es como le utz kub'no kutijun. Ah, Tzuk'ulaj le kutijun. yo creo le shinchipre a in o joron Mq'in ale sinxipre. es Mq'in.